Пайрамда пӱдірігҷілерге аарластығ пічіктердең пасха Асхыс аймаана 100 чыл толчатханы хоостыра сығарылған медаль читірілген. Сыйыхха ідӧк «Хакасияның чӱреене 100 чыл» тіп кинде пирілген. Мында муниципальный пӱдістің саблығ кізілерінеңер чоохталча. Пар оларның санында ідӧк пӱдірігҷілер паза істеніс ветераннары. Пу кізілер постарының холларынаң аймахты кӧдіргеннер. Туралар, ӱгредіг, имнег паза культура кіннері чоллар пӱдіргеннер. Пӱӱн дее аймах кінінде килкім тоғыстар апарылча. Пазағы чылдаң сығара муниципальный пӱдісте «Аалларның тиксі тилізі» тіп хазна программазы хоостыра тоғыстар пасталыбызар. Оларның пӱкӱле алза турчатхан паазы 8 миллиард салковай. Амғы туста ол полар пістің пилотный проект. И ол тоғынар тігі чылдаң и 5 чылға. Аның ӱчӱн тоғыс кӧп пістің, и сағынчабыс, что пістің, кем мында тоғынар, строительлер, но идӧк мағат тоғынар, хайди тоғынчалар, вот, пӱӱнгі кӱнде. Аймах пазының сыйына турысхан тимір хабыстырҷаң ус Валерий Кильчичаков. Ол кічігдеңӧк сығара пу профессия ӱгреніп аларға сағынған. Пу тусха читіре ол аймах пасха пӱдіріглерде тоғынған, сыбыра махтағда полҷаң. Сварщик тоғызы кирек ол тоғыс и ответственный тоғыс, потому что каждый конструкцияны надо мағат варить поларға, чтоб соонаң хайтпаан, ӱр тудылған, пик тудылған. Пу кӱнде тиксі хазнада тоғысчы профессиялар улуғ кирексіністелер. Аннаңар орындағы ӱлгӱ алнында андар чиит тӧлні тартарға пӧгін турча. Алексей Боргояков, Ольга Стельмах, Владислав Пустовойт, хабарларға.